Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Bilan Sesel dan sanpyona mondyal pour bann atlet olenpik spesyal, i en meday lor ek en meday larzan. Se Roland Jeannevol ki'n ranport en meday lor dan shot put e Suzy Sarakia ki ti ranport en meday larzan dan lakours 100 met dan sa konpetisyon ki ti fer resaman Abu Dhabi. Zisteman, sa delegasyon olenpik spesyal ti retourn dan pei ozordi. Roland Jeannevol i sel medaye lor dan sa delegasyon kat atlet ki ti al pran par dan sanpyona mondyal ki ti fer Abu Dhabi. Jeannevol ki en Pralinwa i zwenn ansanm avek Suzy Sarakia ki li in ranport meday larzan dan 100 met dan sa menm sanpyona. Dan en pti rankont kot Sant Konferans Enternasyonal, bann atlet ansanm avek zot paran e manm delegasyon i zwenn ansanm avek Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Sports, Jean Larue. Msye Larue in felisit bann atlet pour zot performans remarkab. Okour sa menm rankont, Msye Larue pa'n manke pour rekonpans le de atlet ki'n retourn avek meday. Roland Jeannevol i resevwar en sonm 5000 roupi pour son meday lor. Kanta Suzy, li ki ti fer lakours 100 met, in resevwar 3000 roupi pour son meday larzan. Keksoz ti laba, ti konmsi training ti en pe tough. Prezan pa la pour nou reste. Ti annan la pour nou train, prezan ti oke. Ki mannyer lakours ti ete li menm? Lakours ti off, prezan mon fer mon mye, mon bat enn. E ou konnen lekel li sa enn ki ti bat enn? En gro sorti USA. Mon byen prepare prezan, si mon coach Msye Elsie, Msye Brian, epi Msye Robert. Travay pli vit, bat sa tim laba, mon kapab al ankor dan pei, mon kapab tourn ankor Dubai, mon kapab tourn ankor Mahé, mon kapab siport. La dit mon bann atlet, kapab siport mwan, ganny en pti meday lor, kapab ganny meday lor, mon kapab siport mon bann dalon, pour ansanm ek mon bann dalon. An tou, kat atlet in pran par dan sa sanpyona mondyal ki ti fer Abu Dhabi, e zot ti pe partisip dan de levennman, sa i naze avek atletik. Apard Suzy ek Roland, ti osi annan Daniel Accouche ek Jeanette Marie ki zot ti partisip dan naze. E zisteman, Daniel Accouche li in rat sans pour fini lo podyonm pour bann rezon blesir. Mon final 50 met freestyle. Akoz nou final dan basen 25 met, nou ti fer en monte en desann. Ler mon monte, mon monte byen. Ankor mon ti dan dezyenm plas. Apre, ler mon desann, mon apiy mon lipye avek sa board, mon pouse, mon dir keksoz ki'n redi dan mon lipye. Apre, mon kontinyen naze mwan. Ler mon arive en bout, mon nepli, mon byen mor, apre, mon tonm lakord, sa ki'n fer mon ganny diskalifye. Apre mon dezyenm levennman, ti arive mon konfizyon. Akoz mon ti pe naz backstroke, mon naz lo mon ledo. Mon fini, i konmans lo ledo, fini lo ledo. Akoz mon konmans lo ledo, mon fini lo ledo, mon mont byen lo mon ledo. Apre, konfizyon arive. Sa ki'n fer mon perdi mon dezyenm levennman. Sete Brian Camille ki ti sef sa delegasyon. E la in dir ki sitiasyon kot sa sanpyona pa ti sitan fasil, me toudmenm zot in persevere kot zot in kapab retourn avek de meday, en lor ek en larzan. Tou bann game in fer dapre lalwa enternasyonal. Par egzanp, pour naze, in fer lo kote FINA. Lo kote atletik, in fer IAAF. Be selman, palet en pti pe tro sever. Anfen, mon pe dir ou, sa i en spesyal sa, i en special game sa. Be selman si zot in deside pour fer li koumsa, then we have to live with it. Be kantmenm i annan defwa ki, sirtou lo kote atletik, nou pa'n ganny problenm, non. Kantmenm, Suzy ti'n sorti trwazyenm. E mon ti war ki sa atlet ti'n kit en bon distans. Mon ti'n fini prepar mon papye protest tou. Be ler mon ti al final, ler ti donn papye final, mon ti war i ti dezyenm. E la mon papye, wi. Nou santi nou happy, savedir mon trouv ki nou ti pe fer en bon travay osi tou. Mon papye la avek mwan, si zot le war, kot nou ti pe al konmans protest. Me par kont, lo kote naze, kote naze, en ta problenm. E nou dir felisitasyon sa bann atlet ankor enn fwa. Nou kontinyen avek foutbol, kot lekip nasyonal Sesel ti pe zwe kont Nizeria ozordi dan son dernyen match kalifikasyon Lakoup Lafrik pour 2019, e match in fek fini en pe letan pase dan stad Stephen Keshi, e la Sesel in perdi par 3 gol lo 1 kont Nizeria. Antretan, yer foutbol lokal, Saint Louis i reste lo bon parkour dan bann match preparasyon pour nouvo sezon. Yer ti dezyenm viktwar konsekitiv pour sa lekip sanpyon tournwa Grand Case, ler zot bat Foresters 2 gol lo 0. Pour Saint Louis, ti zot dezyenm match, tandis ki Foresters i ti pe zwe son trwazyenm rankont. Saint Louis an ble ti'n ranport son premye match kont Okap, tandis ki Foresters li ti'n ranport enn e perdi lot. Boner, se ti sa lekip Saint Louis ki ti montre sa lanvi ganny sa premye gol. Zwer malgas Tahiri pase, me ti mank li sa pas final pour fer en diferans. Pour en pe letan, sa lekip an ble ti reste danzere, sirtou avek lavites e abilite Dean Mote lo lezel. Isi, bann zwer Foresters ti forse fer fot pour aret li. Malgre sa pti dominasyon Saint Louis, zot pa ti kapab tourn sa dan en premye gol. Pti a pti, Foresters ti konmans montre son abilite, la se ti plito bann lesey an deor kare penalti pour esey destabiliz zot oponan, me san sikse. Saint Louis ti finalman ganny sa gol ki zot zefor ti merite, pas Mote i met Tahiri dan kler e san problenm sa zwer malgas i bat golkip Kitson Cecil pour ouver skor sa match, sa ti aksyon 37yenm minit. Sa lekip sanpyon Lakoup Grand Case ti pli paret pour skor en dezyenm, lo free kick Danny Madeleine i fini zis par lao bar. 1-0 ti reste ziska lafen sa premye lanmwatye. Konmansman dezyenm lanmwatye, Foresters ti'n klerman montre sa amelyorasyon, lesey distans Leonard byen arete par zenn golkip Gino Plerez. Pour en pe letan, sa lekip an ver ti kontinyen pouse pour ganny sa gol egalizasyon. Lot sans ti lo sa free kick, ler Saint Louis pa ti kapab tir danze devan zot gol. Finalman, boul i tonm pour Valérien Michel ki vwar son lesey fini akote. Apre sa presyon Foresters, Saint Louis ti koste pli pre avek son dezyenm viktwar dan de match. Zot ti travay byen zot sans, e ler boul i tonm pour Colin Bibi an deor kare penalti, son finisyon pa donn golkip Cecil okenn sans. Sa dezyenm gol ti'n sirman retourn Saint Louis lo kontrol. Presyon la ti lo Foresters pour retourn dan match. Me fodre dir ki sa lekip baze Mont Fleuri ti annan loportinite, parey lo sa korner, boul i retourn danzere ziska kot Hussein Bakary, son lesey vole ti paret pour al fini dan gol, si pa pour bon parad golkip Gino Plerez. Sa zenn golkip ti ankor an aksyon pour sov son lekip, ankor enn fwa, swivan sa free kick. Foresters ti pe vreman pouse pour sa gol ki ti'n kapab sanz tou, me zot ti'n kapab tonm pli deryer lo sa kontatak, Tahiri i fer tou byen, me se bar ki anpes li skor son dezyenm gol. Lot sans pour sa lekip an ble ti ankor lo free kick Danny Madeleine, me nenport koman, golkip Cecil ti repous sa enn. Malgre eseye, Foresters pa ti kapab ganny sa gol, 2-0 ti skor final, ti dezyenm defet pour sa lekip baze Mont Fleuri, e lot kote, ti dezyenm viktwar Saint Louis dan de match. Nou annan bon lorganizasyon dan nou lekip, bon management, nou'n byen manage nou game, e finalman nou'n sorti ek en rezilta 2-0, rezilta pozitif, ki gid lekip dan sa konpetisyon li menm, de game, de win. Nou'n sey kot nou kapab, nou'n atake, nou'n atake, nou'n atake, sans pa pour nou, nou pa skor, e ou konnen letan ou pa skor apre ou pou ganny pini. Konpran? Akoz en ta sans pour nou menm zot war, ta sans pour nou, si nou pa servi nou bann sans, nou bann ki pe zwe devan, i pa lafen asitan pour nou skor, be letan nou pa skor, nou ganny pini. Nou pa give up la nou, foutbol, zanmi tonbe releve. Selman nou pou al train ankor, nou pou tournen. Konpran? Nou pa bes lebra nou, nou pou tournen. Aksyon foutbol i kontinyen demen avek sa tournwa spesyal organize par Federasyon pour bann lekip Premye Divizyon. 4h30, lo Stad Linite, Saint Michel pou rankontre Victoria City. Me demen depi 3h lo Laplenn La Digue, La Passe pou rankontre Côte d'Or e 4h lo Stad Amitié, Praslin, Revengers pou rankontre Light Stars. Handball, demen lasosyasyon pou organiz zot miting zeneral anyel ki pou fer 2 er apremidi kot lasal rankont Basin Naze Roche Caiman. Bann lekip ki pe ganny demande anfet pour zot anvoy de reprezantan pour vin asiste sa miting. Sa miting i parmi plizyer mouvman dan sports ki pou annan demen. Pour konn plis lo progranm, swiv fixtures. Volleyball, demen pou annan match dan kad Shield sa federasyon. Match ki pou deroul ant sanpyon lig e sanpyon lakoup knockout. Zisteman, lo kote bann fanm, sanpyon lig ASU pou zwe kont Island Waves, ki lannen pase ti apel Praslin Girls e ki ti ranport konpetisyon knockout federasyon. Sa match pou konmanse apartir 3 er apremidi, Palais des Sports, tandis ki lo kote bann zonm, match pou ant sanpyon lig Swim Blue Pals ek Premium Spikers, vis sanpyon konpetisyon knockout. Sa en match li pou konmans apartir 5 er apremidi. Dan laboks, sa federasyon pou demar zot sezon avek premye dan zot seri konpetisyon lig. Bann konba pou konmans apartir 10 er bomaten kot NSC Hall, Roche Caiman. Lo kote atletik, demen pou annan lakours Lafrankofoni, lakours pou konmans apartir 3 er apremidi e landrwa depar i devan kot lapos Victoria. La pou annan bann lakours 1, 5 ek 10 kilomet. Zisteman, sa de match volleyball Shield Federasyon pou zwe an direk lo televizyon SBC e pou ganny zwe lo SBC 2. E vwala, lafen nouvel sports pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv. Pas en tre bon wikenn.